Salam, selamat pagi Bapak Inang nalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Paimang incalohita rikapan siganu paribata bani panurang sugut nerion pasada hita hurta martongko hita. Puji-pujian terima kasih isombah kon uhur nami bamu Tuhan bani panurang sugut nerion malas tumang uhur nami. Hidup iham jana iramot kon ham guluk nami seganjang burungin nasal. Alanya ibani panorang sogoton ibagas nasio ipukah kanami orja nami siganu pari urupi ham hanami parugoy ham hanami janang torangi ham marhitikon ni hatamu ase barang ahap patongon nasiol sior cawonon nami sa ganjang niarion tongtong mahanami ibagas sondang hadi haron ni hatamu nama pasingin ibagas gorenak mo Yesus Kristus Tuhan nami calama nami rapakon tonggo namion. Amen. Bapenang nalongan di bagas Tuhan Yesus Kristus ijape na siya marianan bani panorang sogot nerion naboy isisehanami marhitehon ni channel YouTube on hatani ne bata nagabe rigapan sikanu pari bata bani panorang sogoton Rabu tanggal 6 April tahun 2022 ay matar surat bani buku Psalmen bindu 25 ayat 15 nama katahon sonon. Saya makawah do mataku do pak Jahoba. Ay iya do paluah kon nahehu umbani siding. Sangka ibagas na mardalan hita, totu maningon do makawah kita do pak dalan sibota sonta. Masih sonai ase ulang jiris kita, ase ulang terlandit kita, ase ulang tardoge hita kotoran pakon nalegan na tujuan ni aima ase tetap tene aman akulat taon ase tetap tene aman diri taon aima anggo ibagas na mardalan nah sonahado usehita ibagas sapor sayonta totu suang sunay do kumani asiboy hita tetap maluah umbani bagi-bagi ni hamaholon sonai age barang aha petongon nabuy manosak kita jana mambain hita madabu hubani dosa maningon tetap do hape ni hita makawah bani nebata halania pardiate hita aha na ongga idopakon Raja Daud ibagas perguluhan ni porini pe iya salak raja naguguh, nabeteng, natarmurmur, jana isigani. Baik ay bangsa naligan sonay agi rakyat pakontentarani. Tapi sangga manosak matungon dosa ibagas dirini. Langadong nabuhi paluah konsi. Jana ari martambah duhumani sitaronon ibagas dirini. Halani lalap do iya iondam mondam halani lalap do iya iancam-ancam dosani ay maase marhitehon ni pengalaman na idopakon ni ibagas parguluhan ibagihon hubata langadong hape ni nabuy ibahin jolmain lau paluah kon dirini humbani pakorhon ni dosani ay maase sangga ro iya hubani nebata sangga isopot kon jana iya kuhonni haganupan hasosakan ni namanosak iya baik ay humbani musuh ni sonai age hasosakan halani dosa nani horjahon ni ijay do iya gabi maluah jana marmalas nyuhur ilobe-lobe ni nebata ay maase bani nebatado hasa iya mangindo pangurupion jana makawah dopak pangurupion na humbani nebata halani nebata do hasa naboy paluakon iya humbani siding na itawon musuh ni sonay age siding na itawon sibolis ase madabu iya hubani dosa ay maase bani panurang sogoton pe maningon do tetap jonam ibagas uhurta
maningon tetap jonam ibagas sa porsayon ta, ibagas perguluhan taon, sedo na bata hapeni, na mamurluhon hita. Tapi hita do, na maningon tetap mamurluhon haluahon numbani na bata. Ay maase, maningon porludo tong uhurta, mangarapkon, idup niuhur sonay age pangurupion ni bata, ibagas perguluhan ta si ganupari. Ay maase tetap mahita, makawah hubani ni bata. Halani ni bata dohasa, nabuhi paluah kon hita, humbani siding ni sibolis. Jana, maningon tetap mahumani ijulum hita politik bahasa, maningon do martuhan hita. Anggo langbe marhasoman pakon Tuhan hita, madabuh mahita, hubagas dosa nasarupa. Halaniai tetap maperluhon hita, nai bata marhorja ibagas dirita. Ase maluah kita, ase malas uhurta, jana ase jupahan hagoduhan tong-tong hita. Rubian niarion. Amen, mertonggo mahita. Ibagas pangurupion apa pertolongan mudo tongon Tuhan. Boy hanami mandaihon apa mangahapkon. Nama deyar ibagas padalan ni kuluh nami. Halanya ibani panurang subuto. Ajari hamma hanami. Asi barang AHP na masa sidopak kuno nami ibagas duluh nami si gano pare. Tetap mahanami. Makawah ubamu. Tetap mahanami. Mangarap pangurupionmu. Tetap mahanami. Martengir nihur bani hidup nihur. Apa kuasamu na bangkalin. Ase ibagas sa ganjang niarion. Yundos ko nanay maguluh nami hubagas tanganmu. Marhiti Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Hidup ni hurni Tuhan ta Yesus Kristus. Pakon holong ni ate ni ne bata bapa. Apa parsauran ni tondui na pasing ma. Nama kasomani na siyam haganupan. Amen. Oras mabata ganupan. Bapenang nelongan ni bagas Tuhan ta Yesus Kristus. Ijape na siyam maren ba di panurang sugoton. Ando harmatongon. AHP na masa. AHP na dopakon hita. Sa ganjang niarion. Tetap mahita. Makawah bani ne bata. Mangarap jana martengir niuhur. Bani pangurupion. Apa pertolongan ne bata. Andohar matongon. Shalom.